Суҡтағына буйы бигерәк аямалы. Аҡ тирмәләр ҡороп йәйләргә. Килергә тырышамы? Эйе. Ә килә белә улар. Асхат абай, да! Ассалам алейкум дар. Алла шәһин фатихала. Хужаларға. Ассалам алейкум дар. Әйткән һүҙеңдә торған рәхмәт инде. Барып Абдулла ағайҙың хәлен белеп киләйек. Ни хәлдәрҙә икән? Күңел төшә йырлатырбыҙ, ҡурай уйнап. Үҙең дә йырлап алырың. Эйе, Алла бирһә. Ярар шулай. Йәшәйешен белеп ҡайтайыҡ ағай. Эйе. Абдулла ағайҙан. Эйе. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, исәнмеһеҙ, Абдулла ағай. Ассалам алейкум. Мәғәлүк мәсәлән. Ассалам алейкум. Сәрмәндәрҙән ҡайнар сәләм. Шығайҙарҙан. Хәтирә ансамбле күп итеп сәләм әйтте. Әлфиәме? Эйе. Әлфиә лә сәләм әйтте, Гөлфиә лә сәләм әйтте. Элек монда килеп нисә йыл булды әле? Минең бында килеүемә хәҙер күп булып китте әле. Теге өйгә килдең бит инде. Теге өйгә килдем, шунда йоҡлап, ҡунаҡ булып. Ә теге Парижда йөрөгәндәрҙе иҫләйһеңме әле? Әйе. Париж урамдарында подружкам йөрөгәндәрҙе. Эй, үтте ғүмер, а? Вот, күпме тарихҡа кереп ҡалдыҡ. Нисәнсе йыл бардыҡ әле? Парижға беҙ барҙыҡ 1996 йыл барҙыҡ. Эйе. Ҡатура менгән һарай юрғанымдай кем маңлайында муйыр ҡурайы маңлайында муйыр урайы. Парижға барып ҡайттыҡ. Фольклор ни булды анда, фестиваль булды. Анда ике этажда автобуслар йөрөй. Негрҙар, шофер. Беҙҙе ҡаршы алдылар ҙа гостиницаға алып киттеләр. Иң яҡшы беҙҙең ниҙеке булды инде. Өфөнөң ниҙәренә. Халыҡ күп йөрөнө беҙҙең нигә. Франция халҡы аптыраны. Беҙ Башҡа төркөмдәргә ҡарағанда иң күп сығыш яһаған беҙ булдыҡ. Беҙ 3 көн рәттән үҙебеҙҙең ошо программабыҙҙы күрһәттек. Күп итеп тороп ҡул саба башланылар, алҡышлап тороп һиңә. Ашан берәү килде лә, бер француз, беҙҙең гид аша әйтә, мына был ти ағай ти, үҙҙәренсә әйтә инде инглиз телендә, Ласкалала уйнай торған, йырлай торған ағай тип тауышығыҙҙы. Шундай тауыш һирәк, был самородок тип шулай тип һине һирәк осрай торған тип әйтеп, иҫләйеңдер әй бит. Шулай тип әйткәне, әйттеләр беҙгә. Матур ваҡыт ине, әйбәт тороп. Ней, Абдуллаға йөрө-йөрөнә бер ваҡыт һағынып китте тыуған яғын, миңә аш кәрәк ти бит. Миңә аш кәрәк ти. Шунан аш булмаһа, ҡайтыр ҙа китерем ти, итәйем әле. Уларҙың икмәктәрен дә рәтле юҡ та. Юҡ, беҙ һурпа ғына бит инде. Аш кәрәк беҙгә. Башҡорт татарҙары. Алар шулай йөрөп, матур итеп тороп ҡайтып киттек ошонда. 6 йәштән йөрөй башланым да ул. Элек беҙҙә бит, мин бәләкәй саҡта радио булманы, телевизор булманы. Бер, минең күршеләр бер ни була торғайны. Патефон тип беләм микән? Ғәлимән тигән ағай ҙа булды ул. Шуға мин барып көндәр буйы тыңлап ултыра торғайным. Ҡайһы берҙә өйөнә инеп тыңлайым, ҡайһы берҙә кәҙеренән. Унда кемдәр йырлағандар белмәйем. Мин тәүлә Уралды йырҙан өйрәндем. Урал, шунан Сәлмәкәй, Буранбай, шунан китте инде. Мин дүрттә генә беттем, һуғыш сығып. Сәхнәгә мин нисә бер ун өс, ун дүрт йәштә сыҡтым икән. Бушалға. Мин ояла торғайным теге. Сәхнәгә тәүлә. Атҡа менеп, ҡулына алған уҡыға тигәндә ҡоралын уҡыға ҡай тигәндә ҡоралын. Уның кеүек уникаль тауышлы халыҡ йырсылары донъя йөҙөндә юҡ. Сөнки Абдулла ағай һикһән йәште үтеүенә ҡарамаҫтан, һаман да уның шул уҡ тауышының шул уҡ көсө, шул уҡ тембры, шул уҡ диапазоны һаҡланып ҡалды. Уға был һәләттең Хоҙай Тәғәлә тарафынан бирелеүе тураһында һөйләй. Урал тауҙарының тәбиғәте аның өсөн консерватория. Һәр хәлдә үҙен үҙе тәрбиәләп, шундай иҫ киткес юғарылыҡҡа өлгәшкән мәшһүр бер йырсы тип әйтер инем мин аны, халыҡ йырсыһы. Был феноменаль күренеш. Ат ҡорор һыҙғырмай, әй? Теше юҡ. Ҡороп тип тора. Теше булмағас, һыҙлап тип тора. Матур старт атылған. Эх, матур егет. Кемдә өмөтө? Миндә мына. Һә. Шулай бит, әй, бабай? Шулай, ҡартайған. Ой, бабайым. Хоҙай айырмаған инде. Мин бының менән таныштым, рудникта эшләнем. 8 йылға яҡын шахтала. 44-нсе йыл кергәйнем. Йәшемде ҙурайтып, шунда яҡын ғына бер ниндәй тау әле, Ғабдулла? Ҡарабиҙәү тигән тауға. Ҡарабиҙәү. Сейәгә барҙыҡ. Шунан шунда был көтөү көтөп йөрөй. Йыр, йыр йырлай. Теге Фирҙәүескә ҡара күҙгә тип йырлай был. Шунан инде иҫ китмәле йырҙа. Ағай, анау Фирҙәүесегеҙҙе тағы ла йырлағыҙ әле. Миңә әйтә, шәп булһаң үҙең йырла, ти, миңә әйтә был. Шунан Минең ерҙе аңлып йөрөгән менә был. Тау, унда бейек тау бит. Анда Аҙаҡ мин барып тыңдарға бара торғайным. Үҙенә күренмәнем. Старый Прискелә торҙом. Шунан шунда бара. Беҙҙең өйҙө табып. Шунан мин апайым менән йәшәйем. Ул яратты бер төрлө оҡшаны. Шулай итеп барҙым. Яратам шул. Мин ул өйҙә ума сәй ҙә эсмәйем ул бер үҙем. Уны көтә-көтә көтөк булып шул тарғай булмайым. Сәй ҙә эсмәй, ас йөрөймөн, йөрөймөн. Көтәм мин яратҡан бабайым. Хәҙер Аллаға шөкөр 56 йыл кемгә эләккән ул? Ғүмер итәбеҙ. 56 йыл, 56 йылға етте. Аллаға шөкөр, Аллаға шөкөр. Абдулла Солтановтың башҡарған йырҙарында бөтәһе лә бар. Унда тарих та бар. Унда халҡыбыҙҙың ғөрөф-ғәҙәтен дә тойомларға була. Унда халҡыбыҙҙың борон-борондан азатлыҡҡа ынтылыуы ла тойолоп ҡала. Халҡыбыҙҙың ғүмер буйы яҡты киләсәккә ынтылышын да тойомларға була. Шулай уҡ халҡыбыҙҙың аһ-зарҙарын, күргән ауырлыҡтарын тойомларға була. Ул әйтә, йырҙаған ти, көтөүҙән ти, йәштәй генә көткәсен. Бөтә көтөү ти, кәзәләр ҙә, һарыҡтар ҙа, һыйырҙар ҙа мин арттан тик киләләр ти. Ә, ул ауыл көтөүлә инде. Ауыл көтөүҙәре ти. Ayıkayım kıblardan isken yelkıvır kıblardan isken yelkıvır. Düşkün gül. Ә минән һорайҙар ҙа ул. Солтанов ағай, һин фонограмма менән йырлайһың бит. Мин әйтәм, я, мин фонограмма менән в общем йырлағаным юҡ. 1982 йылда беҙҙе Мәскәү ҡалаһына РСФСР композиторҙар союзы пленумының фольклор концертына саҡырҙылар. Беҙҙең сығыш концерттың уртаһында булды. Иң ҡыҙығы шул көнө беҙ был концертҡа тиклем иртәнсәк композиторҙар союзының фольклор комиссияһында унлап бер яҙҙырҙыҡ. Комиссияға, музыка, не, студияла, тауыш студияһында. Анда Абдулла ағай бөтә күңелен биреп йырланы, бер унлап бирҙе. Хәҙер бында өс йыр. Артынан беҙ саҡырҙылар бөтә союз радиоһына. Өсөнсө урынға бер көн эсендә. Барғайныҡ, хәҙер тауыш режиссеры яҙа, бер унлап берҙе яҙҙырҙыҡ. Тауыш режиссеры бер йырҙы яҙҙырғандан һуң һорай ҡуйҙы: "Һеҙгә нисә йәш?" 59. Иҫе китте. Нисек 59? Ышанмай. Хәҙер күрше бүлмәләрҙән, студияларҙан коллегаларын саҡырҙы. Саҡырып, яҙманы тыңлаттылар. Ошо кешегә нисә йәш тип уйлайһығыҙ? Улар аптырап торалар. Бына ошо кешегә 59 йәш ти. Шунан аптырап әйтте инде. Ул бит уның тауышы үҙенән 25 йәшкә йәшерәк. Был бөйөк йыраусы, бөйөк йырсы. Мин һуңғы 10 йылда уныҡы һымаҡ саф тембрлы йырсыны, ундай ҙа саф тембрлы тауышты ишеткәнем юҡ. Иван Козловский үҙе аның алдында баш эйерне тине. Кигәндә күргәнегеҙҙер әле Ғали Әхмәр. Ул кеш йырҙа һәм Шунда ишетелә икән шунда бының ишетелә. ни йыры. Мин тауыш көстө. Абдулла Солтанов йырлай тип. Тау ашағына ниндәй йыраҡ шунда ишетелә икән был. Русса бер ерҙә йырҙа торған инем, хәҙер онотоп тотканмын инде, йәш саҡта. Ваҡыт русса әле мәғәсә йырҙамаған менән ул һәйбәт. Элек урыҫтарҙың йырҙары һәйбәт булды бит ул. О. Катюша. Әле үҙем йырлайым. Если завтра война, если завтра поход, если темная сила наградит, как один человек весь советский народ за свободный Родина восстанет на земле, небесах и на море, наш напев и Магош, и Саров. Эй, онотоп бөткәнлектән белмәйем. Молодец, молодец, Аттахира. Я, улай итеп йырҙа бирә ғүмер үтте инде. Йырлап ғүмер үтте. Ғүмер йырҙа бирә күҙҙән дә яҙҙым мин шул. Эйе, ана шул аварияға осраны бит. Машина уҡтырҙы бит мине. Күҙен асаманылар бит. Башҡортостандың 70 йыллығын үткәрҙеләр. Анда мин Буранбайҙы йырҙарға тейеш. Капелла менән теге хор. Мин башта йырҙайым да, йырҙаным да. Шунан теге сығып барғанда Ағиҙел гостиница оперный театры ҡаршыла инде. Шуға ҡайтып барғанда светофорҙа янмайынып, светофор сығып барғанда машина һуҡтырҙы бит мине. Һуҡтырҙы, ҡасты әллә ҡайҙан. Милиционерҙар килгәйне, уны табаманылар аны. Үрсәк менән уны һуҡтырҙы, ҡасты мине теге асфальт нигә төштө инде. Асфальтҡа баш. Абырға ятты мин 2 айға яҡын. Файҙа булманы, операция яһағайнылар. Тауҙа Абдулланың йөрөгән ерҙәрендә бесән саптыҡ. Шул ваҡытта бер үҙем бесән саптым, аҙаҡ күҙҙәре күрмәгәс, шунда мин илап тороп йыр сығарғайным. Ғабдуллала егет бесән саба, үтмәй ҙә генә әүе инде салғы. Үтәр ҙә генә инеү эй салғы, йырҙа ғына аныны ҡайғы. Тип йырҙайым. Айыу һымаҡ сапты. О, мин бесәнде Ул өс кешенең урмаһын бирҙе. Беҙ бер ерҙән дә ҡалышманыҡ. Бында сабын яҡын ғына ул. Эйе. Бер километр ярым бына ошо тауҙы аша төшһәң, минең сабын. Миңа берәү ҙә һүҙ әйтмәй, үҙе ҡурҡа. Анда тау, тау анда, о, анда шунда төшөр көрәйне. Эйе, шунда Инә төшөр. бар. Ҡадисамды бер күрергә Анда кәрәк. сейәһе лә Хәҙер сабамай. Сейәһе лә бар Бер анда. ваҡыт ҡына була икән, беренән бөтә нәмә лә. Улай итеп мин күҙҙән, ана шул ерҙә йөрөп, күҙҙән яҙҙым мин. Әгәр ҙә ул уҡыған булһа, был иҫ китмәле тенор булар ине. Мин бөтөн донъя кимәлендәге тенор булар ине. Мин минең дә хатта бер заман хыялым да булды. Эх, мәтән бер продюсерлар, спонсорлар табып, Абдулла ағайҙы Италияға алып барып, бергә мә шул Доминго, Паваротти, Харейрослар менән бергә йырлатаһы ине. Алар иҫтәре китеп аптырарҙар ине. Италияға саҡырғандар мине, аҡса юҡ тип андай бирмәнеләр. Ул бит әлегә тиклем бер йырның да тональностен төшөрмәй баҫҡан. Миңә ауыр ти. Ул һаман да йәштәрсә элеккенге йәш ваҡытында йырлаған уның тональностары. Вот ана шуны аптырата. Хәйерле юл, рәхмәт һеҙгә. Тағы ла килегеҙ. Иҫән ҡайтып етегеҙ. Иҫән аман ҡайтып етегеҙ, Алла бирһә. Беҙҙең хәлде белеп тороғоҙ. Эйе, Алла бирһә. Уж һау булығыҙ.